Hello. Oh, kardom de ho. Kardom. Hem si do ma ho? Hem si do kesen. Nangli hem si do pulote kai ason thak ako voice pen chingki thu sinang ho. Oh, chingki na. Mane kaprek kaprek ta nangli than pon pachini ponlo. Oh, chok arju ta me lahai ke chetan ni pare ke. Kenem ko dokok apot neli noi, ba badu noi sitame kechethan chepare ke me ke. Laso alam le. Oh. Lasi neli pini abangke lason thom alam nangkarju ponji abangke. Kechengsi nangkarju ponji abangke. La aning kepahini dak APHLC along kedo mate opposition kedo atum aphan nangli ahin pen kopi aputhaksi alamthe si nangli paleji? APHLC along kekroi leader atum abang, adhe atum abang, aning pahini dotanglo no. Laso alam lo. Amethang arat chari asong along charjap thip apotlo ma. Ma tena BJP along dunjoi apotlo ma. Oi, lason aning laso pahini ke do. Matha angdeng no nanglero. Lalo, lalo, laso alam. Lasi alangtum kematha nangji abangke lalo. Ladak ke chedo thip nanglang, ilitum akemang dam ke Hemprek mati. Mate neli pulo ke Hemprek. Khei cherai kom nangji pu aphan. Ilitum ke lasi non abangke party abangke chelardet si chedo thon nanglang. Oi, oi. Election rem thomkep sitame ilitum klembom nanglang. Kemang abang prek. Ilitum ke keso meme te ke se kechelang ke kenangsot lo. Keso meme detlo apot ne ke chepathilotpo pu. Kethe duai si chorongpo pu ke chokche mati. Chokche lalo. Lapen party itum MLA ta longledet, MAC ta longledet, aphong aphong election remver tang hopo. Laso abangke ining arlo chethap-i det nanglang. Oi, oi. Itum ke arnisi le arnisi haivekji. Athema ingchin ni ke kekon, arlong ni ke kekon. Lason thakthak si ilitum akemang ta. Ilitum along jakong mo arnam nangjinso dunji. Monit atum ta mo ilitum along vangji. Laso apotsi leader atum keklem atum pini ha PS level pen constituency level, LA level, central level an sitame leader atum abang arjap thim nangji. Ilitum si rong aso aphan than mum nangpare nangji. La abangke ilitum chechini pame nangji. Oi, ta, ta, ta. BJP along chepokdunde ra emethang asong along chedo thip pen kengkam che-orthu rapet si keme pusi neli matha. Pini angkung abang damthulo nang. Karbi atum angtan kachongdon dam nangkok lapen kangdat atum pen kithi nang akesung keboi kepho nang abangke Karbi Anglong along penang an kachingthur amo Karbi Anglong Autonomous Council pen kevan aning kehang ahut kekham khi pen apotsi pini angtan kachongdon dam nangkoklo pen angtan kachongdon pen kesung keduk kepho nanglo pusi BJP atum pulo. Jasemet ke APHLC atum si kachingthur amo Karbi Anglong along nangkhangdun la. Pusi alanglitum jokpon pini Congress, ASDC aphan latum ke aphan kejong ponpe. Sitame APHLC aphan si along along amei meeting along ta jongponlo. APHLC atum si solar project punon, palm oil storage punon. Lahai nangkhangdun la. Pusi ba alanglitum kipupu ba Sainik School punon puta. Pini CCI Karbi Anglong along dolo. Non Bokajan CCI along bang ko-ansi Karbi atum chongdatdun long ma. Hadak klemdun long ma. Lapen ke Assam Rifle along aningkanvang ta recruitment do dak. Assam Rifle aphan. Bang phu paplengji aphan. Ladak Assam Rifle Training Center dokok aphi sitame Karbi atum aphan ke advertisement ta pipe. Advertisement kelongthuji abang ke ha Bihar, ha Punjab, ha Uttar Pradesh atum. Ladak amonit atum si Diphu vangpo, hotel nangplengtok nangplengtokpo, ladak Assam Rifle along training, interview pini ne nang-en thuthut. Kalang. Sitame Karbi atum abang ke ako malom nangthu the ladak. Lapen ke Karbi Langpi Hydro Project along sitame ilitum theklonglo kedamtang ko-an ma kelongdun. Longdunde. Lasi Tuliram Ronghang ladak ningjejelo, Karbi atum pini Chennai, Hyderabad, Karnataka chongdat dam pen kithi nang ke lake Karbi Anglong along jongsi ladak, factory lahai bilong, lahai kachingthur asai amo denglong asonte, halahai osomar atum thijok thotji pulo lapen ke chongdat longji pulo. Si alangli Karbi arat aphan aning papungpung. Civil Hospital Karbi Anglong dolo. Civil Hospital alar ke Medical College si pipo pulo. Medical College si pi ahut haladak abang ke 90% third grade, fourth grade sakori ke Medical College along ke modak local atum si longpo pusi halaso ahut chaklo. Kalang, kalang. Chakdet aphi ta aphi abang ke Medical College kimlo, lapen Civil Hospital ke pidaklo. Hala akimi kipidamji alam abang third grade, fourth grade, 90% asakori piji abang heloving lo. Ladak ke hibom atum aphan hala ward tangho, nurse tangho pu atum aphan, bang 23 atum aphan avoreng pen than thulap aphi ke. Ante ladak kedo tang along neke thanpet le hala akimi along pusi kelong dun thulang te. Lason de thaksi hala ilitum thekdam longlo Karbi Langpi Hydro Project along. Haladak ta aban lo, ante haladak ta aphi ke bang 39 atum aphan, voreng chokarmar bor atum aphan aphi avoreng pen thanlap ke ante. Ante kopusi hala ke kedo tang atum along neke kethanlap. Ante ladak kopusi hala non akimi atum along chongdat dun longji pu a-guarantee pi un ma. Taralangso ladak KYF a-field along ningkan isi pen Karbi Youth Festival kepati ti do. Kebi pon do do. Ladak kepangthir along ningke chunenghet ta pineng alam, pinenghet alam. Kebor chiklo ilitum social media along theklonglo ke. Ladak an ta kepangthir an nangji akam an ta bang keche kebi atum si cherai lap hala arleng atum aphan ke kepachongdat dun longle pu ante ladak ta kechongdat dun athai ave pute kopusi haladak le kipi dun un lang te. Lake social media along si klangdaklo. Kalang. Lapen ako non het jong Municipal Board Hamren along 84 months sakori keklem atum, ward chokarmar atum jongsi dorma longle pute ante. Ante ladak atum, ante kopi council asor kopilo ante ladak answer kipiji ke ante. Halaso ajoine halahai palm oil storage tangho solar project APHLC atum khangdun ret ajoine pulo ma ante. Lahai monit atum kesung ke ante. Hala civil hospital along avoreng kethan, hala Karbi Langpi Hydro Project along kethan, lapen non la chiklo jon 84 anan dorma kelongle ke APHLC atum si kekham khe dolo ma ante. Kali. Kali je ke ante. Laso aputhak nangli klardak pen nangkethan apotsi chorolo. Pen non kethom kejutsi abang ke arju nang jo, abotor ta hingno dak jo arve nangkejanglo. Lasi non song kimi amahang kepathek thuji puta penang an karingrang chodo Karbi Anglong, lasi song kimi pu ajat abang ke asong dopiklo tangte non pathek thubomjilang pute ko-ansi Karbi arat atum aphan ale doji ma, laso aputhak nangli ahin pen pachini ponji ma? Ale abang ke lake kechisorsa, kechiputhot, kechiputhit lapu-an vetpo. Lapen ke hala kechundetji apot, hala kaprek a-political party, bisar alam non APHLC atum akeklem kedam along jakong kepabop dunji aphansi song kimi abang ke amahang thekji ta thekpo. Ilitum aphan ta ale doji pu ning chethedam nangne. Lake hala bang Bongo Sena RSS atum aphansi ale doji. Ilitum Karbi hiam aphan ke lake ale avelo. Karbi hiam atum ke lapu alam chepangjar ren vetpo. Social media along lapu chiputhot ren vetpo. Chelang selet ibin an vetpo, laso asong amahang kepathek ke chelang iselet nangpo aphan an vetlo. To chorolo, la nangliphan nangkarju sonthom aputhak klardak pen nangkethan apot chorolo, so alamthe aputhak neli la-ansi ri bikche po de ho, kardom. Oh, kardom.